IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inbatad ni Mayor Virgilio Calahate iti ili ti Bado ka amaop obserbara ti urnos kanlina ka iti lugara. Kinunana daytoy kat babaan na iti panagtitinulong dagiti opisyal ti barangay kan iti kwerpo ti Philippine National Police. Inayin ti mayora na igat amamon monitor ti peace and order ti Bado tapno mapagtalinaed ti kinatalgad kan ti seguridad dagiti umili. May naikitira ito inapapigsapay ti koordinasyon dagiti maseknan nga ahensya kan opisyal tapno maliklikan niya ti riribok iti nadakamat nga ili. Kasi na po Diyos na okay kami mo, okay mo iti linak kental na babaan ako iti tinulong babaan karigiti po nga barangay officials kan kastamo iti po nga PNP ket kas magita tayo tutuloy mo iti kinatal na iti ili tayo. Idawdawat pay ni Calahate ti koordinasyon ti publiko tapno agtultuloy ti kinaurnos sa ken kinalinak tinatanok nga ili abadok. Para ti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.